Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan bi sob manu bhal ase koi kena hope kuri ase. Isor morom aji tak moi bi bhal pai ase. Aro apni khan la opor te ekta video aji bi loi kena ani ase. Etu tu busti ke, apni khan bi background ke dikhi ase. Busti ke pastor laga ghor etu dhalai kuri ase busti manu. Aro busti manu kineka unity ase aro kineka maturity thaki na kam kuri ase apni khan opor te sob dikhai dibo. To skip nokuri na sabi de koi kena first te apni khan te etu janai di ase. Etu tu koile pastor laga jaga ase. Etu yate. Hi Ram. Pastor ba. Hey. Haman. Etu busti laga pastor ase. Aro etu tu pastor laga etu kama room ase. Apni khan bi dikhi ase etu khan. Aro yate dikhi ase, duita tinta jaga te jama kuri na mix kuri ase. Etu apni khan dikhi ase opor te kinika kuri ase. Opor la dhalai kuri kena etia shuru hoi kena ase opor la. Etu niche la tu khatam hoi na ase. Already niche la tu khatam hoise. Opor te etu kile kuri ase koile tu tate Bumeinok office banabole ase. Etu karne dhalai kuri na busti manu ena jama kuri ase. Etu ase. Hoile yate para mix kurina ase. Manu la jaga te tu machine ase, hoile bi moikhan te tu aji tu manu laga machine ase. Manu tu machine karne banai kena kuri ase. Sorry. Yate para solai ase. Hey! Hey, topi wala! Yate toh kam nakura khan rest kura ase bile. Sorry. Etu shuru hoi nai. Etu manu ekta, etu manu ase, aji din ekbar bi nakura, etu sai nai. Etu toh sai hisab te olop kurise naki? Sai na. Sai etu khan toh. Yate moi etia opor te uthi na ase. Yate kam kura khan dikhi ase moi. Youth pastor. Etu ase de. Yate etia 6 baji para shuru hoina kura laga ase. Etia one, two, three. Tinta room aro charta room wala toh full hole time hoi ase. Sabi. Yate para line para line kurina ena supply kuri ase de. Alag karne line kura nohoi etu. Cement balu etu mix kuri dia la etu. Yate supply kuribole karne line kura laga ase etu. Yate dhalai kura tu kiba kura ase. Mix kura tu. Aji din te khabole la kha lua toh kineka banai ase, etu khan bi apni khan la opor te sob dikhai dibo. Etia jai kena toh apni khan bi skip nakuri na sabi. Moi Bumeinok mission khan la ghor te jabole ase. Etia kam kuri kena thaka etu jaga chari kena toh apni khan la opor te etu khan sob dikhai dibo. Skip nakuri na sabi koi kena apni khan etu koi di ase. Aru etu toh moikhan la busti kotha para etu ke chap mati. Etu toh one use ase. One use means yate kol ghas la etu pata bechai kena etu ke khabo. Pata ekla phelai dibo. Kun khai kena khatam kuri etu toh pata phelai na pata change kuri kena dibo etu. Kiman ase? 160. 160? Hoi, 160. Etu tu moikhan la youth la chowkidar ase. Apni ki kobo? Hi, bhal ase. Yate tu bana jaga ase, mangso bana jaga etu. Aji tu gahori mangso khabo de. Yate para supply kuri kena bithor te piece kura la etu dekhai dia ase ami khan ke tu. Yate ama khan bhat bana laga jaga ase. Aro yate tu etia bahar para supply kurina ana la etu mangso piece kura jaga etu. Dikhi ase etia apni khan moi dekha khan tu aji khabole la ready kura laga. Aro etu tu etia etu khatam nohua tak tu nakhabo pare moi hisab te, kile mane etu dhalai la kam howa karne. Chance by chance bi khabo pare. Hoile bi kha time te bi enika khaise de, enika dise de koa la apni khan opor te sob di dibo de koi kena etu apni khan te etu janai di ase. Etia kam kura, kam etia kineka kuri ase, ketia bhat khabole ase, etu moi apni khan osor te pura loi kena ani dibo. Skip na kuri na sabi. Cha khai na rest kuri ase. After cha khai kena etu kuribole karne tayar kurina rakhi ase, sorry. Bhat khabole la kotha koi ase. Etia bhat kha laga apni khan ke kineka khai ase. Hey, thik pa khabi de. Sorom naguri na khabi. Yate pani, yate mangso, tate sabji, tate bhat. Etu ki khabole mon ase etu khabo. Yate bhat ase, local bhat, aru etu local sabji, gahori mangso la etu tel, pura gahori mangso ase. Khai kena shuru kore. Tel ase etu. Khai khatam hoina aro nakha khan aro pathai dibo khabole karne, aro kha manu khan kam kuribole aro jabole ase. Chifang off na sai ase. Sabi etu, etu apu ba bana laga ase. Etu tai ne 200-300 above banai kena ase. Aji tate bhat kha laga, etu tu tai bana laga ase, yate ba. Ni man nang bi ba? Ani pong, azam pong ba. Zero tham hot ni nang azam ali ba de. Akola kiji kola bi ham bua. Etu apu ba etia koa huni ase. Etu luchi tu kinika ase, tarik enika banai le tu bhal nohobo. Etu karne etu tu tai tu ekdam slow kurina, enika bhal ba kiba kurina, norom kuri di kena banai, din te tinta charta banai kuise tai. Etu tu din te tinta charta bana tu tai 200-300 above banai kena aji yate bhat khabole moikhan use kura ami khan dikhi ase. Wahi wazam tai kuti kuti man jai sia ko. Zanglai zanglai cha tang bo. Lole thakia khan ho hing hoi wahi ase. Bole to tai banai dibole thakise. Ba hu to kem nok nok sa. Nang ta zang la o bi ngoi de. Aya phai aku ko nga zang ti lua phai ali ngoi ya. Ali ngoi ya. Yate etia grandpa buhi kena ase, moi la osor te tai 80 years above ase. Tai din bhor enika buhi kena, etia koa nisina bhat khabo. Thank you for watching video. Apni khan bi skip nakurina sai thakibo koina hope kuri ase.